Kai-Olo no Alexandre ofisialmente sai patrosinadór ba Sala Leitura Xanana Gusmão. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi nia oan mane na'in-rua partisipa selebrasaun Loron Mundiál Lian Inan ne'ebé realiza iha Sala Leitura Xanana Gusmão. Iha biban ne'e, jestora Sala Leitura Xanana Gusmão, Maria Amaral Guterres, ofisialmente foti líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão nia oan mane na'in-rua, Kai-Olo no Alexandre, sai patrosinadór. Kai-Olo no Alexandre agradese tanba bele haktuir nia inan nia hahalok ne'ebé hadomi ema hotu no prontu atu sai patrosinadór ba Sala Leitura Xanana Gusmão. Ami na'in-tolu bá hela iha Austrália, la'ós tanba ami-nia hakarak. Ami hakarak hela iha Timor, nu'udar timoroan. Ami bá hela iha Melbourne, tanba ami-nia inan doben Kirsty moras no labele hela iha ne'e. Tanba Dili manas no ninia moras aumenta. Ami-nia inan doben Kirsty mak funda mós Alola no Haliku, Ha'u Hili Atu Kura. Organizasaun ne'ebé tau matan ba feto maluk sira ne'ebé hetan moras kankru susu. Ami orgullu tebes tanba ami-nia inan doben sempre hanoin atu ajuda ema seluk ne'ebé presiza. Haktuir ami-nia inan doben ninia hahalok, ha'u simu atu sai patronu ba Sala de Leitura Xanana Gusmão. Husu deskulpa ba ema hotu iha ne'e, ha'u ladún ko'alia Tetun, tanba loroloron iha ne'ebá la hasoru malu ho maluk timoroan sira. Mak ha'u mós simu atu sai patronu ba Sala de Leitura Xanana. Agora kalan, ha'u la iha liu buat ida atu fó, tanba seidauk servisu. Maibé ha'u fó apoiu tomak ba projetu Lia Inan. Tanba Lia Inan hatudu ita-nia hun no ita-nia buat. Ita-nia kultura ne'ebé diferente ho rai seluk. Nu'udar timoroan, ha'u orgullu tebes tanba ita iha kultura rasik. Biban ne'e mós, Kai-Olo no Alexandre akompaña husi Kay Rala Xanana Gusmão, konta tuir istória kona-ba asuwa'in Lalehan Dere Tambor ba eskola oan sira ne'ebé partisipa iha fatin ne'e. Jimmy Fernandes, GMN.